Lengsin birakliba khudingmakpo punsi sial channel na ngasisu amok nauhongnana taramna oksari kanglaipak ke anouba sahina lakpa sida mayamna tawge khanbiba thabaksinga du panba leitana pangthokpiba ngamba oibiu haiba wesisu thamjari sajibu nongma panba sairawbagi yaifa paujal pizari amaga mateng pangnaraga afaba maikaida chawkhatpa maikaida sangsin minarasi yaifaba oiminarasi haijabaga loinana ngasi amuk puduna laksari khunu singilanjen ani suba episode Ruskin Bonna A Flight of Vision haina English londa iraga Sanjan Bambanumati Devina Manipuri da khunu singilanjen haina handokliba novel asigi ani suba saruk ase lawbirasi mayamda khusinajari Pabunga aigana yumdagi hek thorakpada sipai mayamama turelda ayuki irujaba chatbagi sorok lanthokhiba uki makhoina aikhoida asuki matik mamit khana yengbadu ubada aina kiman khraduna pabungda napsiladuna haijai pabung makhoi singasi karinoma tawba mandrane adubu makhoido pabungdadi hanagumna adumak uba mali karisu hongdaba mali maramdi makhoina numit khudingi khanot turelda irujaba chatpado madi office chatpa matamda toina thengnaribani aikhoina girjada changbado kha thangba thongdagi changi aduga girjagi manungda yetlom thangbada thariba lai khurumnabagi phansang singi aroiba phansang do da phammi mi phana yamna hanana maphamduda leinaramlabani adubu makhoi kana no haibadi khangde aikhoina lai khurumbagi khu leitarakpagi matamdumaktada mapanda launabagi makhol tarakhi makholdo asum naksilakhi girja manungda leiramba mioi pumnamak lepkhalaki aduga pabungna aikhoigi phansang singdudagi chatkhraga thongda leptuna leiruriba manaktuda aisu yaukhi girjagi thong sangphamduda mioi taruk taretlom leiri makhoigi mamai sing adu naton phawba khumjili aduga Gusti sanabada setpa fizetkum kauraba khudai setli adumakpu makhutadi makum hangdoklaba thangsang sing pairi aikhoibu uba maktada makhoi singdo aikhoiromda songsinnarakhi aduga makhoigi marakta amakhakna aikhoida thangna yansilakhi thangsangduna aikhoi anibudi sokhodre haibabu thangdudi thonggi thongbanda thumna yansinduna leikhi aidi pabungna makut oina thonggi thongbanda paiduna leiribadugi makhada litlaga girjagi mapanda ahangba ingkholduda senthorakle anirak ahum lak surakpa oina atopa mioi singduna pabungda thangna yalakhibaduda pabungi yethangba khajaida sokhi pabungna thangna yanba mi ama phage honabani adubu thangna sietna pharubadagi pabungi yethangba khusa ani tathore pabungna soklibase maiga khutka khaktani adubu mahak tude haibabu idi yamna thokle pumnamakse aidi girjagi hojangdagi ingak yengduna adum leirabani aina ningsingbadadi aina pabungda karigi I asuk yamna thoklibano haiba phawbadi hangki male mahakna haiki aigi furit khawdagi rumal lawthoklaga maise khara yesilu aina aikoi anigi rumal singduna makoki asopaduda yesilabadudadi mahak yumda salasi zatningle haire aina makut pairaduna mabu samduna puraga girjagi thong changpham lomda thoraknaba honarami adubu khongkap amatang thangbada ngairingaida mahak wan thaba horakle aduga hairagi rut ai chatpa ngamdre aikhoi girja manungda amuk hanna changlasi khulai paiba singduna girjagi manungda amuk tamak landarakhi aduga girjagi pochai thampham karomda phawdoktuna thokhi Pabungbu sokhalamlaba matungdadi girjada thariba phansang nakan anigi marakta hosillaklaga yelom mairomda leibasingda thangsang singduna yankhi makhoina lieutenant Scotta thangna yankhibani adubu mamana magi mathakta nantaduna kalhobadagi mamagi sarup polangda damak sokhi mamagi tapnappa phizonduna maram oiduna yamna thinadi sokhaude Mr. Ricketts collector oiriba Mr. Jenkins amasung Mr. Mekulam haiba girjagi purohit makhoina pot thampham kado phawduna chenakhi lemhauriba miyam singduna girjagi sarik yanpham mathak tamna kakhatna khiba matamduda pabungna aibu makhoigi marakta yaukinaba hairakhi aduna aiso makhoiga punna loinakhi kari thoklibage haibado karimata khangjadriba Captain James na girja tamna sagol thousand lakhibado aikhoi ukhi aikhoina mabu khanghanaba lawba matamdamaktada mahakna aikhoiromda yengkhalakhi adubu sipai gi kwas tawpham
ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯏꯆꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯤꯐꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯐꯝ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯁꯤꯐꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯎꯈꯤ, "ꯑꯉꯥꯡꯁꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ?" ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯐꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯦꯝꯊꯅꯕ ꯈꯥꯝꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗꯣ ꯁꯤꯐꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯤꯁꯇꯣꯜ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯊꯤꯡꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯒꯤꯔꯖꯥ ꯇꯝꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯕꯥꯎꯂꯤꯡꯒꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯉꯥꯡ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯁꯤꯄꯥꯏ ꯀ꯭ꯋꯥꯁ ꯇꯧꯐꯝꯗꯣ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏꯗꯃꯛ ꯂꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯐꯝꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯗꯥꯛꯇꯔꯗꯨꯗ ꯒꯨꯂꯤꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯝꯐꯝꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯧ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯆꯨꯞꯂꯤꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯒꯤꯔꯖꯥ ꯌꯧꯔꯛꯀꯗꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯁꯤꯄꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯁꯦꯁ ꯕꯥꯎꯂꯤꯡꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯅꯤꯡꯁꯤꯠꯇ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯅ ꯒꯤꯔꯖꯥ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯈꯔꯅ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯕꯥꯎꯂꯤꯡꯕꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯆꯦꯟꯊꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤꯉꯩꯗꯨꯗꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯖꯔꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯊꯝꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯀꯨꯝꯊꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯉꯥꯊꯔꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯟ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯈ꯭ꯔꯛ ꯀꯪꯂꯦ, ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯁꯨ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯏꯃꯥꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃ ꯅꯦꯛꯂꯒ ꯆꯥꯔꯄꯥꯏ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯗꯣꯂꯥꯏꯔ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯠ ꯅꯥ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯁꯦꯁ ꯕꯥꯎꯂꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯀꯞꯅꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯅꯤꯗ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯜꯂꯨꯔꯒ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯄꯇꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯒꯤꯔꯖꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯉꯥꯊꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯊꯝꯐꯝ ꯀꯥꯔꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯗ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎꯗꯒꯤ ꯐꯨꯠ 12 ꯂꯥꯞꯂꯞꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯇꯔ ꯔꯤꯀꯦꯠꯁꯇꯗꯨꯝ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯒꯗꯧꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯊꯥꯡ ꯍꯩꯔꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯨ ꯀꯜꯂꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯕꯅꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗꯒꯤ ꯌꯥꯟꯈꯤꯕꯅ ꯀꯣꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯤꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯕꯨꯂꯥꯔꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦ, ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯡꯈꯤꯗꯦ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯊꯠꯀꯦ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯗꯦ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯗꯨꯅ ꯏꯖꯠ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯟꯕꯟꯗꯨ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯄꯣꯡ ꯂꯩꯇꯕꯒꯨꯝꯂꯦ꯫ ꯇꯧꯏꯒꯨꯝꯕꯁꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯕꯨꯂꯥꯔꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯃꯩꯅ ꯉꯔꯪ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯁꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯂꯥ ꯔꯥꯝꯖꯤꯃꯜꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯈꯤ꯫ "ꯋꯥꯔꯨꯅꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ", ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯅꯃꯥꯁꯨ ꯅꯕꯣꯛꯁꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯁꯣꯛꯄꯟꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯕꯤꯔꯒꯦ." ꯂꯥꯂꯥ ꯔꯥꯝꯖꯤꯃꯜꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯁꯣꯟ ꯁꯥꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯟꯕ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯒꯖ 30 ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯕ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯃ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯔꯪ ꯇꯥꯕ ꯌꯨꯝꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯔꯣꯛꯂꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯣꯡꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯂꯥꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨꯗ ꯇꯛ ꯊꯤꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯍꯣꯕ ꯑꯃꯗ ꯃꯆꯤꯜ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, "ꯃꯤꯁꯤ ꯕꯥꯕꯥꯗꯣ, ꯑꯩꯒ ꯂꯥꯛꯂꯦ, ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯣ." ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯥꯗ ꯍꯣꯠꯆꯤꯜꯂꯦ꯫ "ꯍꯦ ꯏꯁꯣꯔ", ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯞꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, "ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯟꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯗꯅ." "ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯣ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯒꯤꯔꯖꯥꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ", ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ꯫ "ꯀꯅꯥꯅꯣꯃꯠꯇ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯊꯥꯈꯣꯕ." ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯥꯂꯥꯗ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯟꯊꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫
ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯦꯡꯂꯝꯒꯅꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯈꯪꯂꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯂꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯅꯪꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯁꯥꯍꯦꯕ ꯁꯤꯔꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯕꯗꯨ ꯎꯅꯕ ꯅꯪꯅꯕ ꯌꯧꯔꯨꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯥꯁꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯉꯝꯈꯤ ꯔꯁꯀꯤꯟ ꯕꯣꯟꯅ ꯏꯪꯂꯤꯁ ꯂꯣꯟꯗ A Flight of Vision ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯟꯖꯦꯟꯕꯝ ꯚꯥꯅꯨꯃꯇꯤ ꯗꯦꯕꯤꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯂꯣꯟꯗ ꯈꯨꯅꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯖꯦꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯅꯣꯕꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯏꯄꯤꯁꯣꯗ ꯇꯥꯕꯤꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯏꯄꯤꯁꯣꯗ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯦꯌꯔ ꯀꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯧꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯦꯌꯔ ꯀꯃꯦꯟꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯏꯄꯤꯁꯣꯗ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯏꯄꯤꯁꯣꯗꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯁꯤ